Билю гимназията арасхия бастың уйрақ тәрілтелері национальны реестергер сақасырын президентін осқолатын сетемегер кейсер. Ленский край физико-математическая форум филиалы болар, манетенге Максима Мухабатынан Котугулу иленге Федеральный университет ассоциациятын кыттылаға арасхия гимназияларын сойуғын челені болар. Гимназия учталлара ты осқолатын учталларыгар ден улақан бірайы көләлер. Осқолыны бітерер оғылар бір кәлем экзамені сетегелақтық тұттаралларыгар методика онна сүбеттінен төгігіз болар. Учталдар көгіләйіндерінен ССРС народный учталының Михаил Алексеев атыгар улы ұстағымнақ физиктар фестивалылары ұйтылдар. Иван Анатольевич Кондаковатын сүйбәт білуіта гимназия бұл екетігінші сүйтбекке сүйтбе үйіз өрақчылығыр түріктеметі 30 сылға юбилейін бәлетеді. Бұл юбилей бітін беге коллектив бәт үрдік көрдірілі әқсетігілі көрістебет. О курдук бегу учталлар бут бәйлерин тахымнарын үрдетер сыллах арас тахымнах профессиональный конкурстарга катындылар. Кол бурдан айтар боллах бына беге билүүлер эре болбакка бүтүн республика кен туттар учтал бут улуу учтал бут Михаил Андреевич Алексеев атынан ыдылдар учутал эрки детеден профессиональный конкурска география учтала Аял Борисович Семенов педагог новатор ден номинацияга айны болбута. Так, салгы серебряный пеликандиан бу эми учталлар тамнары үддетер республиканская профессиональная конкурска беге история бут ошты сознание бут учтала Николай Николаевич Егоров финалга кирен икис месте болбута. Так, республиканская учитель года ден муниципальный этабыгар конкурска беге учтал бут омуктун учтала Туяр Ивановна Спиридонова абсолютной кайлах болбута. Онан там бу келер сылга беге улус бутын республиканский этапка көмүскүр кеске тегисте. Оны тәнен тон бу Котугулу илиңе федеральный университет сыл бастың учтала ден конкурска Ивана Николаевна Яковлева химия учтала эме сыл бастың учтала болан кеше конкурска кайлах болбута. Оны тәнен тон кетектен тылар арас сөнчөнө конкурстарга эме бәсе тейлахты кытталар. Так, беге бир сүрүн сөлбү сорук бут бу бүтүн Россиядагы оголор истерге ытылдар олимпиадага кытты болар. Окурдук беге үйрөнүүчүлөр бит бу бүтүн Россиядагы оголор олимпиадаларыга республиканский этапка бәсилейлекти кытындылар. Колу бурдан этер боллакка якутский язык как государственный язык тен предметке Николаев Тимур призер болбута, кейин учтала Лилия Васильевна Семенова. Салгы математика предмети Гаргулев Эдгар Денул бут эме призер болбута, кейин учтала Соловьева Тамара Егоровна. Так, ошо ОБЖ предмети Гаврилев Иван Бибупусник бут эме призер болбута, кейин учтала Александр Васильевич Карякен. Физика культура курдук бир устук предметке беге бупусник бут Яковлев Дима тох абсолютно победитель был бута, кино читала Ким Кимович Семенов Полар. Та он на тан технологии предметер би сылая эме бесетилякты кытта бут, холовра бу сылга Дмитриев Саша Михайлов Слава эме призер был бутара, киллерын табелемни ушалара үрді категориялах ушта бут, Петр Петрович Охлыпка Полар. Та бұйын тон осқола бұтыр 200 бүйін бес оғы үйерінер. Офсайттан коллектив ақсана бүйін сәтті олымтон отутағыға педейскай састап болыр. Иван Лаврентьевич Кандаков курдук чулу учуына химик органик курдук кехіне андойдуга білбәт кехіден соғы болу. Кене сүрін арийыда жонғы сәргеға синтетическайға учугы бәліқті әбеді болыр. Беге гимназия бұд 2015 сылақтан атырар химик учуынай профессор Иван Лаврентьевич Кандаков атын сүгер. Білу көрәтігар улап бұд ағыз браты Кандаков тартан төт үрдік, төт орта үйрақты әқітлер. Бір жекергенден бәтчәл бәқ үйрақты әқкейі таққара ұлақан феномен болары. Тоғы дедіққа ол көмге өп сайынан үйрақты әқкейі ұлыс ағаяқ болар. Полицейлінайдар, таңара жетінләйттері, ұчуталылар, бұрастар, исправниктар, онна казақтар әтілер. Бұраттар бастан приходской училищаға өріметтері. Училищаны норокка ол кемге казачы оскола ден атылыра. Мантан салғы Джакускайга, Красноярскайга, Казанга, онна Санкт-Петербургка өріметтірі. Онтон бұ Улахан ол Иван Санкт-Петербург университетін физико-математической факультеті гар Улахан атырар аттақ ученый әме химик
Александр Михайлович Бутлеров лаборатория тыгар органической химиянан үлүй бүтэ. Вераан бүтэрэн баран Санкт-Петербург, Варшава, онна Сарбонна университет тыргар үлэлэ бүтэ. Иван Лаврентьевич самый дюситейте синтетической каучугом рута. Сахасириттен андай дуган манныкулахан солталах научная арийнору араха сағатады болу. Маны тағынан химиялы на формацияға араз бапырығы үшін чебетсіз бөгін өлелях. Иван Лаврентьевич Кондаков, выдающийся химики мира книга «Олдатын литературы» ақтылыр. Белгі гимназиевтер Иван Кондаков атын уететер сұялах араз тарайынер болылыр. Ол күрдік Кондаковты ағы әлбәқ айсқалақ олимпиадылар Кондаков неделеті. Чинчиер үліға бастын көрдір үліға гимназистер Иван Кондаков атынан беремия тіксілдір. Аныгы кімге үйренетчілер бары түнен сайдылақ болалары чолкай. Чолан арасына ұғаларға сыстығастақ, опыт тұрорын талбыт өлелерін чинчиен үйрети оскол әркінігер бүгінгі көстіргүйер. Ситейлері ұлан көрері біт боллаққа гимназиял тысқылағын үйренетчіті Айсен Константинов, Татарстан Республикатын кейін қорытығар қазаңы научно-практическа конференцияға кіттан әлбәқ саңаны білен кәлі. Лобачевский атынан научный конференцияға Татарстан Республикасыгар Казан городка кыттан келді. Целый ячин Федор Вакулеев Николаевна. Сеттонта тасса үренәчтен исторический хайсхалах үлеттен беге дегла бұт өз местен алла. Үлевет темата юрк амуктар бұл күтуттара біреттерін тәннен көрі. Сылынақсын гимназия үренәчілері арастамна научный конференция выгодалар. Тон сюрми полар тон индики ахарды шаг будущее. Было тон обсая тюн таха доклад таха огатанна. Я ну бритяне теми тон. Ол тюн таха доклад тон и кё обут талалан сыйлан. Россия там нах нужны конференция. Кетерческетиксеннер баранкалилер кинилер аттартон Алексей Фигур 9 класс үрнәчте он ким Константинов Айсен 6 класс үрнәчте Айсен халаячта Федорова Кулина Николаевна ден онтон его салаячта булана Вячеслав Владимирович Томский информатика учтала Кулина Николаевна историю учтала Айсен үлета булана история сыгынах бет история ан культура сыгынах Онто бу кен тон сетилях тагатынлар. Айсен бул анатын эксперттер бири билдирин улла. Эндигенен баран үйүс месте сетиген келле. Онтон ону таганын Сибир обут, Алексей Филия бу келер күн. Эми Москва баран научный эле Российский научный конференция кеттиктак. То ону кетей хабарын, тон биги улуп тон Ажақы көртіғақты күтталар, конференцияларға, бейлерін көрдіріқтір мағаралар. Мұнаттың үшталар, бейлерің ұпытта үшталар бағалар, нәр бұл сетейлеғі оғалықтар. Мұнаттың ұлыптың бейдестері тұлы Акуин Николаевна болар. Көріптің үлі әбіті қастығы болы. Теметаттың бейлер олар бұд. Көнірі наушыны үшіншіңі үліне ұсқылар жәртамақалар бейлерін үлі тұқтарын жәжелдір. Үлілерін ұнаттан ол студеннан, ұнаттан студеннан бейден барынлар дәлші хетеретін еқаде. Тұққа наушыны үлі бейлерін тұқтан ұлықтан ұралар. Онтан география үшіштағы Аял Борисович Семенов гимназия қандың проектар бүкінгі сетейлі ақты Қазды проект бұтқайысқата естесін научный верықтайын өткізіп әсті ақтар. Қолабур 2-інші оны асылттан экспедиция по местам жизнедеятельности Кондакова, Кахонова, испытания юных величан, курстальный ветвь проекттар. Онтон бейлгі верық жылығар развитие естественно-технических компетенций, обучаемых через социальное партнерство ден проект бұтын кандидат республиканской инновационной площадки статуын ұлдывыд. Саңа проект бұт 2-інші хүббекке сылттан 2-інші хүббалты сылғырлы үлекті. Сүрін сыйлы оғылор сатабылдарын сайынларар айгенетарен. Кенер қырас астырыттан мүлі луғығығар, онына Саха Республикатығар надылағы. Естественно, технический делерге сыстағас бола ұлаталырын сетеғи болар. Эти сыйлы сетеғірге осколы коллективығар бі социальный партнердар бұд. Институт нефти и газа салаячы технический наука доктора Соколова Марина Дмитриевна.
Северо-Восточный федеральный университет естественной науки института, Малая академия наук, Сахатранс нефтегаз, гимназия выпускников ассоциации, Корапыт территорий, Торепит-Тербит, Кюйскоми Болхтар Денеринебит, Бастыг Хардыннан, Бейл Санкибит, Бейс Аклахы, естественно-технические хайсхалаты быт, бу классы олору Эбеткенинаги уроктары Туспа маршрутынан веренектары. Бүгінгі білу гимназията үйрақтағынан әлбәқ құрғықтардағы түмсүйлердәғы. Үйренәтшілер бары түнән сайдан тақсалдырығыр, ұғыятшылар ұлақан үленігі далылыр. Сылынайы ақсыз 11-іс класс үйренәтшілерден председателі үйрақ, культура, физическай культура, көрдірір, етіннерір, канал, салаятшыларын талабыт. Үйренәтшілер бәйіне салайынар түмсүйлері оғылыр айымнилағы үлелерін, бәйе үлетін бұланныр, салайыр, жоғырдарын сайыннарыр. Гимназия олығын арас тұтағы бұппыростарын, бұхарыға әрі күттабыт. Большой совет гимназистар лидерской хачысыбыларын сайыннарар бастың түмсі. Қырардақ біттен спорды сөбілуін, орды чапчық атлетиканнан, үнкіннен, волейболынан, баскетболынан тұмнақты жарықтанан. Онтан бұйыл физкультура бүтін Россия тағы финалны түйімеген призера болын ауыз үйірдім. Учутовар бын Семенов Ким Кимовиче, волейболга тренер бын Висавина Висау Анатольевиче, кытта сылынай утымна джарк бұд үйте түмігі болар. Бұқырдық білі көрітін Иван Лаврентьевич Кандыков атынан гимназия, анығы кәмге оғы бары түнен дегіттер таланнақ, үйріқтені оройыттан тұтасыл джарыгар бару слобені тәрер. Гимназия коллектива күрджіктағыны үйрін әтчілер оғысы аскеретін білерлергер, үйріқтен барамат байден өз құхону оғыларға тиімтетек, үйрі ағытары сетімнен тердерлер.